Mentakas ni ngan peni kumno bangin ya snack playhouse. Ngilak peni tu bangilak ya lek permission gini ki. Kini si yung stone pipe. Dem tang lek fitting Hamadan. Pene kunci ne pos pedang ngilak ya fitting ya ada blut matangin ya lek fitting kini tenum ini ki WA nomor kan kita makan scam kal ero kan nai la dah keteng tu menang batai kecing lek ublai ta kal ero keteng kala ta ba kecing lek ngi ki bre pat ngin lek ta kerukum makan nai dayo than kata kal er nomor kini kinong repak liro kin ya ta makan nek buan senam kini yo nong hi depet kum kinero ngihap ya lao kumne namal hap sung kelam ne pek bos ne hap sung kelam ne hap lao ne namar dam lao ne pin chup sung chubor kam scam ne takadaw hap lao sang sa matir char ne kamat long arsin hap ya hit yang spit cek singan saban penyeng yo donah ne kan oh tu bapak samkleo te oh tu udah ya laju tleo don ne tleo kena kangkel pak don tleo ne saya udah pergi deh. Jangan laju. Enggak rasa. HP ini. Tentang imut ya ladep ndon sini teh fitting barakoi ngin skrup ndon namar. Udah lagi hap, Pak. Udah lagi hap. Kapas tek rokat skep. Sobek yang skrup nak. Apa nih blok? Biar sampai, biar. Kalau baik. Emang. Sa screw ini emang. Screw baru kat saudong baik. Baru kat di pos, buat saya pos sambil pos screw baik mah. Yes. Kini bah kerjaan ro screw kat. Lah. Ini bayu sesamping mak. Bayu. Singan. Ayo abos nanya. Mana abos aku. Nadu kamen sim Shisha naiknya sempat dikiri Nadu kamen sim Shisha naiknya Tan scam mas ngan? Tan scam. Ah.